Oui. Yo les gars, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Du coup on va faire du parcours autour d'une rivière. Donc on a trouvé un spot, enfin on a trouvé une rivière quoi. Du coup on va essayer de trouver des sauts à faire tout autour de la rivière. Aujourd'hui je suis avec Tom, juste là-bas et puis ben je vous laisse avec la vidéo, donc c'est parti. Du coup on est avec Tom comme prévu. Et voici donc la rivière, elle commence juste ici. On va essayer de trouver des 3 sauts là pour se chauffer, enfin pour que Tom se chauffe surtout parce que moi je vais un peu rien faire. Du coup on va la descendre jusqu'à trouver des bons sauts à faire et puis on verra ce que ça donne. Du coup premier saut potentiel, ça serait de en haut. Là et atterrir ici. Oh premier saut. Incroyable. Du coup le départ pour le saut, je vais devoir repartir ici, tac, tac, tac. Mais du coup comme j'ai dit avant, ce qui est pas évident c'est que en fait ici ça descend. Et j'ai peur d'être emporté par la descente quand je vais faire le saut. Ouais, du coup là je vais devoir un peu nettoyer parce que trop de feuilles. Ouais. Du coup bah c'est parti. Tom, tu vas l'envoyer? Ouais là je le sens, je regarde juste mon dernier coup d'atterrissage et je vais l'envoyer. Oui. Yes mec. Yes. Oui. Next jump. Ouais voilà. Du coup on va continuer à descendre cette magnifique rivière et on va essayer de trouver des sauts encore. C'est parti. Bon, plus sérieusement, let's go le prochain saut. J'ai fait exprès chez Manu pour qu'il ressorte l'appareil photo juste pour dire plus sérieusement. Parce que nous on est des mecs sérieux hein. Ouais bah toujours hein. Toujours. Bon du coup on vient d'arriver au prochain saut qui vient de faire en 2 secondes. Ok, du coup, en vrai, j'ai un gros objectif. Ce serait de le faire en side. Ah ouais, le faire en scène. Mais il est quand même chaud. Je confirme. Il est vachement loin, il y a un contrebas un peu. Et il y a une bonne récepte. Mais, comme j'ai dit avant, c'était humide cette nuit ce matin. Du coup ça glisse. Mais en vrai, vu comme le détente, je viens de le faire, il y a moyen que ça parte en side. Parce que vraiment je le sens de ouf. Ouais du coup le saut est joli tu vois. Tu prends ton élan là, tac, boum, et boum. Ouais, il y a grave moyen. Hein. Bon, du coup là je vais juste descendre, me mettre ici, essayer de calculer combien il y a de contrebas pour voir le dosage que je vais avoir dans mon side. En vrai, je pense qu'à vue d'œil, ça doit être un 13-14. 13-14 ouais. C'est pas quand même en side. Donc t'es là. Ouais c'est quand même loin quand même. C'est Petite lourd. astuce pour tout traceur. Vous mettez un doigt, un pied, 2 pieds, 3 pieds et 3 pieds et demi. Vous savez maintenant quel est le contrebas de vos sauts. Voilà, petite astuce UPK. Ouais, c'est Partir. Ouais, ça part. J'ai extrêmement peur parce que c'est loin. Mais faut que je bourrine, que je sois focus sur ma rotation et ça devrait le faire. Ouais, ok. Là, le drone est stabilisé. Moi, je vais me mettre de l'autre côté, je vais activer la vidéo et puis ça va partir. Ok, go. Oui. Yes, Tom. Énorme. Bon bah, c'est passé très bien. Donc c'est cool. Vas-y, bah, Tom, je pense qu'il va être bien content là. Alors Tom, tu l'as senti comment? En vrai, c'est en l'air, je me sentais grave à l'aise. Ah c'est Mais cool. en partant, j'avais trop peur. En fait, je vois. T'es content en tout cas je pense. Bah Très content, c'est cool. J'espère que ça l'a pris. Je suis arrivé. ça a pas pris. Oh, Tant pis. seum. Ah le seum. Le drone en fait il avait plus de stockage. En fait, Et j'ai pris trop de temps. ouais, t'as Je pris. pensais que j'allais prendre beaucoup moins de temps pour l'envoyer. Mais j'ai pris trop de temps. Ah c'est dommage. C'est pas grave.
vraiment en train de me tâter à le refaire. Je tremblais avant à l'idée juste de me dire je vais peut-être le faire. Ouais. Là, je me dis oh je le refais peut-être, pourquoi pas. Je sais pas. Tom a fait son side press du coup 2 Ouais, fois. Putain, 2 fois. Je suis assez fier de moi parce que bah il est grand quand même. Ouais, il est très grand, il est très grand. Yo, Yo les les gars. gars, aujourd'hui, bah c'est fini. Et du coup on se quitte sur cette magnifique vue. Don't want no Voilà. man, so she gon' call her friends, now that's the plan. I just ordered sushi from Japan. Now yo bitch wanna kick it, Jackie Chan. I think you got the wrong impression about me, baby. Just cause they heard what hood I'm from, they think I'm crazy. Okay, well maybe just a little crazy. Cause I